Кайран ҫынсен чунӗсене сыхланӑ, анчах та пурнӑҫран сарӑмсӑр уйрӑлнӑ. Патӑрьел районӗнче Анатолий аттене асӑнса спорт ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче пограничник пулнӑ. Владимир Тимофеев корреспондент тӗплӗнрех. Тӗрлӗ районти ҫар ҫыннисем малтан Патӑрьелте пограничниксене халалласа лартнӑ палӑк умне пухӑнчӗҫ. Анатолий протоиере аса илсе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов, тӑванӗсем пӗрле ҫарта пулнисем сӑмах каларӗҫ. Пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех унӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Анатолий атте тӑрӑшнипе район центрӗнче ҫӗнӗ чиркӳ тума пуҫланӑ. Строительство вӗҫленмен пулин те вӑл ӗҫлет. Ҫавӑн пекех Анатолий атте ҫамрӑксене усал-тӗселтен сыхланӑ, вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Отец Анатолий хӑй ӗнтӗ пограничник пулса ҫавӑнта яланах ӗнтӗ пуҫтарнӑ пограничниксене. Уна шута курса ӗнтӗ паянхи кун эпир ӗнтӗ татах та нумай ӗнтӗ пограничниксем пуҫтарса ҫакӑн пек турнир ирттерсе ӗнтӗ волейбол, баскетбол выляҫҫӗ, футбол, ытти вӑйӑсем выляҫҫӗ, ирттереҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ ирттерни ӗнтӗ, конечно, питӗ аван. Мӗншӗн тесен те сывлӑх вӑл пурне те кирлӗ. Отец Анатолий паянхи кун вилнӗ пулсан та пирӗнпе пӗрле яланах. Кайран пухӑннисем Кӗҫӗн Патӑрьелне куҫрӗҫ. Унти стадионта тӗрлӗ спорт енӗпе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗл перес, волейбол, футбол, кире пукан йӑтас, канат туртас тата ытти енпе палӑртрӗҫ. Ҫивӗч кӗрешӳре иртнӗ ӑмӑртусем тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗрлештерчӗҫ. Отец Анатолий вӑхӑтӗнче пограничник пулнӑ. Паян унӑн юлташӗсем ҫак вӑйӑсене ирттерме пире пулӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе кунта тӗрлӗ вӑйӑсем ирттеретпӗр. Ҫамрӑк ачасене воспитани панӑ ҫӗрте ҫакӑ питӗ вӑйлӑ пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та мӗнле тӗнре, мӗнле вӑхӑтра ҫуралнине тата паянхи хӑйӗн пурнӑҫӗнче пурӑнакан ҫынсем валли, кашнийӗн валли кунта эпир ҫакӑн пек май туса панӑ. Вӗсем хӑйсен юратакан спорчӗпе паян кунта туслӑ пулма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем чи малтанах ҫамрӑксемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Аслисенчен ырӑ тӗслӗх илсе вӗсем пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Пограничниксем вӗренекенсене ҫӗршыва юрӑхлӑ пулса ҫитӗнме чӗнсе каларӗҫ. Эпир пограничсем пурте кӑмӑллӑ пирӗнпе эсӗр хутшӑннӑшӑн. Хамӑр ӗҫсене манса кайманшӑн, ҫын малалларах малалла пӗлмелле пин историне. Вара эсӗр чӑн-чӑн патриотсем пулатӑр. Ҫавӑнпа сире чӗнетӗп сире. Яланах спортпа туслӑ пулмалла, лайӑх вӗренмелле. Пирӗн пограничниксен тӗллевӗ ачасене ҫӗршыва юратма, ҫемьене юратма, ҫӗршыва сыхласа юратма парасси, кӑтартса парасси. Мӗнле пурӑнмалла паянхи пурнӑҫра? Туслӑ, ҫывӑх. Ачасем хушшинче ӑмӑртусем уйрӑм иртрӗҫ. Вӗсене кадет класӗсем, ахаль вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Пулас салтаксем, сӑмахран, автомат салатса пуҫтарассинче тупӑшрӗҫ. Малан тухнисене кайран пылак кучченеҫсем парса чысларӗҫ. Ҫитӗннисем хушшинче вара пӗрремӗш вырӑнсене Етӗрнери, Комсомольскинчи тата Патӑрьелти ушкӑнсем йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑммӑн та палӑртрӗҫ. Уявра уйри кухня ӗҫлерӗ, пухӑннисене техӗмлӗ шӳрпепе сӑйларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Иван Макеев. Маллӑ ҫанталӑк ҫинчен унтан Раҫҫей хыпарӗ.